Sabes mi nombre, pero no conoces mi historia. Sabes lo que he hecho, pero no por lo que he pasado. Sabes dónde estoy, pero no sabes de dónde vengo. Me miras sonriendo, pero no sabes lo que he sufrido. Deja de juzgarme, porque el saber mi nombre no implica conocerme. @guaguazo04. Soy un hombre sin fortuna, sin buen parecer ni ley. No le pertenezco a nadie, y mi casa es un palacio, pero vivo como un rey. Si yo vivo en este mundo es porque Dios lo creó. No le hago mal a nadie, y si alguien me lo hace, rencor no le guardo yo. Esa es mi vida, así soy yo, y al que no le